Pemerintah Indonesia kabuatang mangda waspada ngarepin panincap jaman pamekas kawéntenan IoT, Internet of Things, santukan baya ipun mangda taler kapikayunin. Sakadi sané kabaosang pakar sistem keamanan cyber saking Oxford University, Andrew Martin ring Kuta. Lies somewhere in the middle. Pakar sistem keamanan cyber saking Oxford University, Andrew Martin nuekang, pemerintah pamekas sané ngamongin parindikan punika kabuatang mangda midabdabin kawéntenan rekayasa teknis saha kawijakan sané patut sajeroning nylametang samian infrastruktur kritis duén Indonesia, mangda nénten kantos keni serangan cyber. Indonesia kaptiang sayan akéh madué pakar keamanan cyber. Sekretaris Dirjen Potensi Pertahanan Kementerian Pertahanan, Sunario maosang, pemerintah mangda uleg ring sistem pertahanan nasional. Gegaén prasida ngranjing ring sistem pertahanan malarapan antuk pintu IoT, Internet of Things. Antuk punika, Kemenhan, Kemenkominfo, wiadin sané paiketan setata mautsaha ngruruhang pamargi majeng gegaén sané prasida wénten. Paling penting adalah bagaimana kita di sistem pertahanan negara. Karena ini berpengaruh pada eksistensi negara kita. Mengurangi atau meniadakan sama sekali untuk memprotek, untuk security dari sistem kita. Jadi kita masih terus, karena ancaman ini datang terus dan kita terus merumuskan bagaimana kita mengamankannya. Sunario nuekang mangda sistem pertahanan nasional nénten kantos keni serangan hacker, satunggalipun kakaryanang makudang-kudang uger-uger sané nganutin sareng panglimbak teknologi. Darmawan.